Babak kedua akan segera dimulai. Dengan skor sementara Autri 0, Yongki 1. Kemarin dia tetap maso. Baik, kalo kamu ini seng maso, ala, itu dia pung sarang-sarang. Dia juga pake kayak ada apa? Budi, lia orang, Budi. Yang kosong. Gawang kosong. Bangun siap. Siap, siap. Awas, jang bale, jang bale. Bela dia, bela dia. Itu paksa, Are. Esbo. Ini orang lari, ai. Kasih calon-calon kartu merah. Bisa, bisa, bisa. Salah. Buat, ayo. Kepala. Tahan dari muka, tahan dari muka. Bilang. Yang langsung saja, dia punya. Dalam, bagitu. Ai, ai, tenang. Tahun depan lagi kayaknya jadi sih. Pertandingan selesai dengan skor akhir Autri 0, DLC 02 1. Payah.